Tere, mina olen Ott Kiivikas, kulturist. Kas tead, et Eestis on sadu, kui mitte tuhandeid lapsi, keda koolikaaslased igapäevaselt kiusavad? Kiusamisel on mitmeid vorme. On see narrimine, on see solvamine, asjade peitmine või lõhkumine, grupist väljaheitmine või isegi ähvardavate sõnumite saatmine. Mida teed sina, kui sellist käitumist märkad? Kas sekkud või vaatad eemalt? Tea, et kiusamine teeb väga haiget. Isegi ainult sõnadega on võimalik teha väga palju valu. Ja sellepärast kutsun ülesse sekkuma. Kui sa näed, et kedagi kiusatakse sekku, selle jaoks ei ole vaja suuri lihaseid. Piisab selles, kui süda ja pea on õige koha peal. Ja kui sa näed, et kedagi kiusatakse, siis ütle kiusajatele. Et see ei ole okei. Ja seda, keda kiusatakse, sellele mine ütle mõni hea sõna. Vahest see väga palju aitab. Ja kui kedagi näiteks veidetakse grupist välja, siis tee ise temaga juttu. Või kui näiteks kedagi riiete pärast narritakse, ütle, et sulle meeldivad tema riided väga. Hea sõna aitab. Ja sellepärast kutsuma ülesse näitama kiusamisele valget kaartki.